Sana bu takım alayım mı baba? Harbi diyorum yakışır ama. Yok. Of. Get yakışmaz bana. Ne var a**kodumu? Solla cezak solla, ben orta şeritte gidiyorum. Ellerim yok. Nar batırdıysan söyle temizlerim. Aylıkçı durmadım. Selamun aleyküm. Yeni video hoş geldiniz arkadaşlar. Efsane mi efsane? Yavşaklık barındıran, pişlik puşluk barındıran yeni video hoş geldiniz. Enerjimizin geçtiği herkese selam olsun. Umarım iyisinizdir, keyfiniz rahatınız yerindedir arkadaşlar. Son zamanlarda birazcık böyle bir ivme yakaladık. Desteklerini esirgemeyen, enerjimize destek olan herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Bu seriyi hatırlayanlar var. Bu seriyi daha önce birkaç defa yaptık. Öncelikle yorumlarda bu seriyi bana hatırlattığınız için teşekkür ederim. Başka YouTuber'lara yapmamı isteyenler videoyu beğensinler. 30.000 like, 50.000 like bir şey mırın kırın etmeyeceğim. Bu serinin devamını çekeceğim. Bize destek olmak isteyenlerin yapması gereken tek şey, en önemli şey videoyu beğenmeniz. Videoyu beğenerek videoyu izlemeye başlayabilirsiniz arkadaşlar. Babamı ara sen. Tamam. Bizi ayıkmasın. Ve hoparlörden de sen kendi telefonuna bağlanacaksın kanki. Sen açacaksın, ben babama yemin edeceğim. Ben yemin ederim ben bir şey yapmıyorum diye. Sonuçta da baktığında kornayı ben çalmayacağım. Allah'ım günah yazma ya Rabbim. İsmail amca. Ya burada biz fuarın orada arabayı çekiyorduk da. Neyin çekiyordun arabana? Ya satışa koyacaktık. Araba çalışmadı. Vallahi. Kontak açık kalmış, akü bitmiş. Şeyi getiren mi? Elektrikçiyi. Yo, bu burada kalacak da şimdi bizim bir işimiz var. Senin gelmen lazım, bizi alman lazım. Tamam gelirim ben. Tamam, şu şey var ya, petrolün oradan giriş var fuara. Bu da ana girişten mi fuara? Yok, ana giriş değil. Arkadan petrolün oradan. Tamam, çay içiyordum ben, içeyim de geliyorum. Hadi bekliyoruz hadi. Hadi bakalım. Şimdi babam geliyor. Ne yapıyoruz burada? Arabayı çekiyorduk videoya. İşte ben de YouTube videosu çekiyordum. Satılık araba serisi başlattım diye. Arabalarımızı satıyorduk falan diye. Araba burada kalıyor kankim. AVM'ye falan gidiyoruz. Video falan malzemesi alacağız diye. Gerisini bana bırakın. Senden tek istediğim Kadir, ara ara arkada farklı kornalar açman, tamam mı? Ben de yemin edeceğim o sırada ben bir şey yapmıyorum diye. Geldi enerji yuma. Pozitif enerji geldi. Bak. Yok bu numune baba. Numune baba. Elektrik yarasına vurdu, tepeden açan ya. Elektrikçi getirelim dedim. Arabayı satalım dedik, düştüğümüz hale bak ya. Arabaya akıtıyor dayı, hoş geldin. Tam buraya niye geldiniz? Video çekelim dedik. Bu Gürkan ilk konumuz olsun istedik. Arabaları satarken neler yaşanıyor, işte biri almaya gelecek falan filan, hepsini kayda basalım, ilk satışa sunalım dedik. Aklım Kaldık. Marş basmıyor. Vallahi. Gı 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 gı. Bunu bırakalım, video yarım kalmasın, gidelim. Sen de tarzsın ha dayı bugün. Sen bana şeyi getirsen, ara kablosu. Hiç basmıyor. Yaparız şimdi, bozarız iyice. Burada elektrikçi gelecek. Bunun abisi. Mehmet'in de işi var zaten. Bunun abisi elektrikçi getirecek. Gelecek alacaklar. Getirsin. Rakım Usta getirsin. Ragıp Usta gelecek, yakın zaten arada. Ayarlar onlar. Sen tarzsın ha. Dur bakalım, sana bir de gözlük takayım. Bu arada çay içelim, amına koyayım, zırt hemen aradınız. Ana ne avradını diye, bu adam janti, bu adam bir hava. Ben İsmail Yıldırım, kameraman, seni s**sem çıldırtırım. Hadi eşyalar Tamam. alalım. Kapat ya. Hadi eşyalar alalım. Arabayı kitle bacanak. Şu eşyalarımızı koy. Çocuklar çok vallahi lan. Bin hava soğuk vallahi. İyi geldin dayı lan, Allah razı olsun. Hadi şöyle GoPro'muzu da şuraya koyalım. Gürkan, senin harbiden bahtına sokayım lan. Arkadaşlar, araba tanıtma serisi, araba satıyoruz serisi başlatmıştık. Konuğumuzun arabası bozuldu. Böyle bir şey olabilir mi dayı ya? Şimdi bu adam elektrikçiye mi gidiyor? Anahtarı verecek mi? Kim alacak buradan arabaya? Kim gelecek? Nereye inecek? Gürkan ne yapıyorsun? Hayır dur, Gürkanlık bir şey yok. Şimdi AVM'ye gidiyoruz. Biz bu araba tanıttığımız serisini AVM'den birkaç bir şey alıp kıyafet tanıtma, hani başaramadık, beceremedik deyip kıyafet tanıtıyormuş gibi gösterelim. Güzel olur mu? Olur olur. Bence olur. He? Senin işin var mı? Arabadan kıyafete geçecek. Arabadan kıyafete geçiyoruz. Her şey samimi, doğal bir şekilde akıyor. AVM'de bir alışveriş yapalım. Aldığımız kıyafetleri sallıyorum. 100 liraya aldığımız kıyafeti arkadaşlar internete koyup 140 liraya satıyoruz. Böyle de kazanabilirsiniz boyutuna getirelim. AVM'ye varacağız. AVM'ye geçiyor. Kim ya? Aman abi, ışığın yandığını görmem ya. S*****ni kornesin ha. Ne var a**kodumu? Solla cezak solla, ben orta şeritte gidiyorum. Sol şeridi ortalayıp gidiyorsun sen ya. Ortada gidiyorum ben, aman Allah kodumu. Allah.
Adam tabii basacak haklı. Burada Fordçu basıyor. Hız sınırı kaç burada? Fordçu Ha, basıyor. kaç yazıyor bak. Şeridi ortalama o zaman. Yo o geçsin soldan. Bak. Logancı basıyor, Dacia'cı. Lan Allah'ım ya, biri sağdan geçiyor, biri soldan geçiyor. Versocu bastı E200'cü. Biz şuradan bir yerden girelim be. Sikerim Bu ne oğlum, yanından geçen basıp Allah. bırrık gidip gidiyor ya. Lan gene bir yaklık yapmaz değil mi? Arkaya bir şey yapıştırmadık değil mi? Sikerim bak ha. O kadar Ha. salağız ya. O kadar salağız sana söyleyeceğiz bir de. Allah Allah. Şurada bir duralım bakalım. Lan Siz yavaş gene, lan. Siz gene bir yarak yediniz şurada bir çek hemen arabayı da. Bir götüme bakalım bir. Sizin hiç hırlı işiniz olmaz. Bey bak, yemin ederim şu an ben bir şey yapıyor muyum? Bak bir bana. Bak telefonum da burada. Yemin ederim ben bir şey yapıyor muyum? Ben video çekiyorum. Bak. Al. Bin ya, bin ya. Boş boş şeyler yapıyor ya. Adamın güveni sıfır la. Niye basıyor amına oğlu o zaman? Ben durduk yere yolunda şehrinde gidiyor. Senin az yaşlı olduğunu görüyorlar mı bilmem baba lan. Yaşla ne alakası var? Evet. Az gözün görmeye diye sen şeritleri de mi takip edemiyorsun artık? 50 yaş üstü trafiğe çıkmasın ya. Allah Allah. Oğlum harbiden Gürkan bakın lan. Kim basıyor oğlum? Bak. Bir yandan her araba geçtiğinde basıp geçiyor millet. Arabanın dışında bir şey mi var oğlum? Bize şaka mı yapıyorsunuz Aman lan? abi. Çok tutarım. Araba yok şey yok. Korna sesi geliyor. Siz bir yarrak mı yediniz lan? Niye? Arabalar geçiyor, basıyor işte. Hani? İsmail, senlik bir Ne, şey var nereden ha. gelecek? Ya plakayı tanıyorlar ya. Tanıyorlardır. Yarram tane arabanın bagajında bir şey mi var lan? Ya ne var oğlum, ne oldu? Vallahi amına koyarım bak siz de uğraşmayın. İnin lan. Adam de bir AVM'ye gideceğiz gidemedik. Çantayı al, çantayı al. Dur, arabayı al. Çantayı al, çantayı al. Çantayı al lan, çantayı al lan. İn Gürkan sen o yola. Çantayı al. Şu hoparlörü saksana. Ne oldu? Bizim bir malzememiz vardı, bir bunlar vardı. Onda videoda. Bu ne Bu soktu. Bu nasıl basacak? Gerçi buna basamaz. Nasıl Ama basıyor? sen basarsın bas. Nasıl basıyordu be? Böyle basıyor. Yani bu kadar. Buna Sen bu sesi hiç duydun mu? böyle bir şey, böyle basma yok ki. Yok oğlum, vallahi bir şey yok, baksana. Allah Allah. Kapat ya. Arkaya al lan, arkaya al lan, arkaya. Oğlum bırak. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Şahitsiniz. Babamın bana güvenci sıfır. Ayıp bu kadar da olmaz. Bir insan evladına bu kadar güvensizlik olmaz İsmail ya. amca, O yana millete kapısı açık. güvenmiyorsun, bana da mı güvenmiyorsun? Kapı açık Kadir. Güvenmem amına koyarım. Benim kimseye güvencim kalmadı. Şaka gibi bir Benim adam. sana bir yanlışım oldu mu? Olmadı şimdiye kadar da. Valla sen de ayardırlar diye korktum. Sür şuraya gidelim, Bunlara şu belli videoyu olmaz. bitirelim ya. Bu ne önüme çıkıyor la? O da basıyor bak. Aleykümselam. Aleykümselam. Allah Allah. Tanınıyor oğlum plaka gari. Son videolarda kullandık ya. Ünlüsün lan dayı. Harbi varsın ama. Ne ünlüsü ya amına koydum. Ben bir garip işimciyim ben. Ünlüsün ama harbi ya. Biliniyorsun azıcık. Plakayı biliyorlar. Videodan, o da videodan biliyorlar. Bana babamla güvenmeyecek. Kim güvenecek la? Evet bir şey varmış sen biliyor musun? Köyün çobanı varmış Gürkan Bey. Geçileri, davarları koyunları. Adam park edecek yavaş ya. Adam park edecek Bir yavaş şey ya. anlatıyor zamana koydum dinlesene. Ya, Senin bir şey anlattığını nereden bilecek? koyunlara kurt saldırdı. Lan oğlum! Lan dur lan bir. Pardon. Dur kız bir. Adam çıkıyor, önünden geçiyorsun. Koyunlara kurt saldırdı demiş. Gürkan köylü koşup para vuruyormuş. Bir şey yok. Bunu basıyor la. İkinci sefer oluyormuş gene aynı. Koşup paraya köylü bir şey yok. Üçüncü gerçekten saldırmış mı? Ben demiş köyle bunun işi gene yalan demiş. Gitmem demiş amına koyayım. Kurtlara koyunların anasını s**miş. Yani görüyorsun değil mi? Yalancılığın Tamam sen. inancı kalıyor mu? O yüzden Kalmaz yalan işte. söylemeyin birader. Biz gene işimiz gereği bir şey yapıyoruz. Yalan kötü bir şey. Al, video alakasız. Yani Yavaş. kim o kim? Passatçı. Tam ortaya durdun baba bak. İki direğin ortasına durdun. Park edilecek sarı direklerin. Geri gel şuraya. Sarı, Abi sarı direk diye amına koydum. Nerede sarı direğe diye? bakın arkadaşlar. Yani sonra kornaya basmakta bu insanlar haklı. Bakın. Amına koyayım. Hep şoför oldu başına. İki direği de tam ortalamış Yaraklar. babam bakın. İnelim, ben bir alışveriş yapayım, bir yemek yiyelim. Trafikten men etmek Bu lazım. adam, yiyeceğiz? birader şakam yok bak, bu adam harbiden men edilmeli. Direkt ona amına koydum. Sizin bindiğiniz ben sürdüğüm araba vardır. Ya
tanıdıklar. Ayıp bir şey. Hepsi usta şoför oldu. Ayıp bir şey. Gelin ya. lan. Plaka gözüküyor ya. Tanıyorlar seni lan. Ben olsam şu adamı yolda görsem enerji topu derim, enerji küpü derim, şaka makinesi derim. Bir selam veririm yani. Ben de veririm. Enerji saçıyorsun, sen çok pozitif bir adamsın. Maşallah yazalım arkadaşlar babama. Maşallah. Öyle giymedik ki. AVM'lik, ben AVM'lik mi giyindim? AVM'lik giyinme diye bir şey var mı? Şuna bak. Ben AVM'lik giyinmiş miyim arkadaşlar sizce? Allah Allah. Ne diyor? Orada ayrı mı giyiliyor diyor. AVM ayrı mı geliyor? Sen ne AVM'lik, kulüplük, tavernalık, Yok. galalık, sen her şeylik giyinmişsin. Ben tarladan çıkar üstü çamurlu gene gelirim buraya. Aynen öyle. Gürkan sen neylik giyindin lan? Ben daima hazır, her şeye uygun. Ben neyliyim arkadaşlar? Kadir AVM'lik değilmiş. Teşekkürler. Şey yapalım. Buyur dayı. Kesene bereket. Afiyet olsun. Sana bu takım alayım baba. Harbi diyorum yakışır ama. Yok ya. Harbi diyorum yakışır. Bak. Of. Git yakışmaz bana. 50.000 beğeniye babam bu takımlarla bir sonraki videoda görebilirsiniz. Söz mü? Söz ver. Gelmeyecek. Gelmiyor zaten. Gelmiyor. Gelmiyor. Doğru diyor. Kanalımız işte bu kadar gerçeksizleşti artık. Kanalımız bu kadar acınası bir hale geldi. 50.000 beğeni bir sonraki videoda babam böyle selamünaleyküm diye video girecek. Girişimciliğimizin ilk adımında bir tişört aldık arkadaşlar 40 TL. Bir de 80 TL gömlek şimdi babam ödedi. Hadi öde al. Evde öderim ben sana al şunu. Hem hediye diye hem öyle diye aman avadım ya. Al ödersin hadi. Öyle hediye mi olur? Hediye Yemek yedir git hediye alıyorsun diyeyim ben öyle diyeyim ama Allah s**erim almam ben. Hediyem ben. Gerçekten. Lan ver hadi tamam hadi ver video girişimcilik videom bitecek tamam. Ver. İyi vereceğim ya. Para ver hadi girişimcilik videom gidiyor. Ne girişimci? Bu ilk adama. Kaç para ne? Ver sen. İyi ki böyle videodan 200 lira para aldım. Instagram'da video var arkadaşlar orada 200 lira 300 lira kazanmıştı 200'ünü aldık. Onu geri aldım. 110 lira tuttu. Girişimciliğimizin ilk adımında. Bana müşteri ver lan. Ne? 110 lira tutmuş. 210. Lan. Şuna bak ayağını koydu öptürecek. Yok. Aa, bana heyecanımızı aldı be. Nereye katmış onu? Gel lan hadi gel. Bu. Çaldı. Aha. Senden gelmiş. Nereye gidiyor bu? Ha? Amına koyarım. Valla. Cem'e niye katıyorsun? Allah. Cem'e katmış. Çok iyi bu kadar. Amına koydum hırsız tutturacak demek. Sene cebine koymuşuz bunu arıyorlar. Hani bozuktu ya. Ney? Bozuk dedik. Nasıl öttü ama bu kızardı hemen korktu. Hemen ilk şeyleri niye ötmedi? Cebine alarm koyduk kapıdan çıkarken öttü. Harbi mi? Aynen. Bozuk değil. Cem orada da çığırıyor amına koyayım. Şeytanlıklar bunlar bir yerde geçiyor. Aç karnım soğuk ha. Hava karardı. Ezan okunuyor Azzallah la ilahe illallah. Ramazan ayı da geliyor. Ramazan ayı izim ayımız, bereketli ay. Evet arkadaşlar, bir tişört bir gömlek aldık. Şimdi eve dönüyoruz. Bu korna yine başladı la. Niye basıyor adam durduk yere? Sen çıkarken yandan çıkarken hatalı çıkıyorsun da o yüzden. Yo ben sinyalim verdim çıktım. Allah Allah. Buna bak karşıdan gelen de basıyor. Oğlum bu babam araba sürmeyi bilmiyor lan. Kim bilmeyiz. Piyasada yok da sürüyordum ben bunu. Değişik. Valla değişik bir gün. Hocam kornesini s***min daha. Araba satmadan nereye geldik İsmail ya? amca Allah Allah. bu kadar korna Amcanı çalacak s**erim bilsem Gürkan arabana da binmezdim. Benim arabam bozulsa da bozulsun içinde otururdum ya. Bu Azıcık ne ben ya? gelmesem diye içeceydin. Otururdum ne olacak? Elektrikçiyi beklerdik. Ben de eve taksiyle var giderdim. Ev, Oturdum değil ha. Otur gel kucağıma otur o zaman. Otururdum değil. harbi var ya. Bu adam sürmeyi bilmiyor. Beyler Ha. kusura bakmayın şuna bak. Kim o arkada? Hani kim ben? Ne bu araba? Hani? Unuttun mu lan hak etsen? Neyi unuttum Yaşlandın bak. Dışarıda yazılmazı hiçbir şey yazmıyor. Kendin baktın 3 kere baktın 2 kere baktın. Bak. Abi ben özür dileyeceğim milletten kafamı çıkarıp. Kusura bakmayın 50 yaş üstü. Kusura bakmayın 50 yaş üstü pardon. Siktir getir lan amına kodumu. 50 yaş üstü pardon kusura bakmayın. Ya gibi adam sen üstüne oturan yok. Araba yok bir şey yok amına kodum. Orada nereden ötüyor?
Allah Allah. Arkada uzakta. Vallahi bak Gürkan bak askere ta dün geldin. Sen de böyle oyun oynarsan sen de s**erim bak. Amına kodum. Benim suçum yok, gördün. İsmail amca. Amcanı s**erim vallahi bak. Yemin ediyorum bak. Kırmızı yanıyor lan o ne? Kırmızı amına kodum görmüyoruz. Kırmızıyı yeşili görmeyecek. Kadir gerçekten bak. Bu işin içinde sen bile varsan yemin ediyorum aranda guru götünü s**erim. Amına kodum o. Sakin ol dayı, dur ya, sonra sarı dolara düşüyoruz ya. Doları be, sarı doları, kırmızı doları bilmem. Benim şekerim yüksel diyoruz bak. Yemin ediyorum bak Kadir, Gürkan sen ta dün geldin askerden. Bana güvenmeyin diye bak. Gerçekten güvenimi yıpradın. Hadi geç. Geç yan. Lan Beni geç şaka, lan, şaka bana kırmızı lan, hemen geç. Beni bocalattırıyor mu? Bak s**erim bak seni. Ama ben İsmail amcanın arabasına bir daha. Ben de bilmem birader, bu sondu. Bilmem aman ben de siz davet ediyordum bilin diye. Ben de bilmem birader, bu sondu. Tamam bilmem. Yeter ya, ne olacaksa olsun ya. Allah Allah. Bu iş niye bu kadar uzun duruyor amına koyayım bura? Kaç dakika lan bura? Uşağa da kızmaya başladı gari, uşağa da küfür etmeye başladı. Dikkat et, Lan dikkat et. niye dikkat edeceğim ya? Lan am kodumun yalakası. Ya nereden geliyor ses? Yalak s***im vallahi bak geliyor ya. ya? Ne, nereden geliyor ya? Vallahi. Bana- Bak yanlış bastım. Sana Gürkan o Tula. öyle kamyon ses açıyor. Soktu mu Gürkan'a? Hani bana güven diyordun. Yarın Oğlum yanlış bastım ya. ben seni doğru basarım oraya varalım bir de. Daha devam ediyorduk. Gaz. Ya. Daha devam doğru edelim. Bas basarım. bir güdüş. Bas bir. Ya. Bas. Hani. Aman Allah'ım ya. Kamyon geldi lan! Kamyon geldi, çekil lan! Sizin şerefinizi s**eyim ben amına kodum yalakaları. Yalaka sürüsü. Amına kodum. Arabada bozuk değil değil mi lan? Araba. He? Arabaya sür, arabaya sür. Dur, arabaya bir gidelim, arabaya bir gidelim. Anam! Gürkan yapma lan, özür dilerim lan bacanak lan! Amına kodum yalakaları. Hadi gidin şu arabamızı al gel. İsmail amca bak bak. Şunu amına kodum yalakaları. Şerefsizler. Ya siktir git abi siz adam değilsiniz lan amına kodumu. Ben ta nereden nereye getirtti rahatım olsun. Takla kemerini. Götüne varacak bir vuracaksın arabaya. Amına kodum bozulsun, kırılsın amına. Benimki de kırılsın. Gece yatıyorlar, kalkıyorlar böyle şey düşürüyor. Gazlar. Ne şerefsiz adamsınız lan kodumu. Cin olmayan adam çarpmaya çalışıyor. Nasıl çarptık ama seni? Gürkan'a inandım ben. Sene sana inanmadım amına kodumu. Ben yokum işin içinde, ben yemin bile ettim, ben bir şey yapmış mıyım? Kıyafetleri de sana kilitledik. Onda gitti bizim aldığımız 3 kuruş para o da gitti orada. Zobanın başında oturuyordum ben. Çağırdınız araba bozuk diyor. Bir de yemek ısmarlattınız. Oh kıyafet alıyoruz hediye. Kıyafet de geçirdin. Hakikaten siz evet, gerçekten şerefsizsiniz siz lan. Koyayım yanına gelelim kendine benzediyorsun ya. Eğlenmedik mi? Ne eğlendik amına kodumu? Güzel olmadı mı? Yemek yedik, alışveriş yaptık, baba oğul gezdik arkadaşlarımızla. Adam gibi geçsek ha. Yarrak. Ama yakışıklısın be baba. Kadir sen şeyi gülüyor lan. Ben yemek yemeye çıktım. Kodumu yalakası. Ben de yaparım bir gün ama denk getiririm size. Hiçbir şey yapmaz. Nasıl yapıyorum hanım yaptım mı görürsün. Aman koydum hiç aklına gelir mi senin ya? Gürkan'ın arabasında sikeriz sizi de bak. Aman koyayım niye çay içiyordum? İsmail amca gel benim araba bozuldu. Ben amına bardağı bile çay içmeden kalktım geldim. Ama ucundan bile geçmedi onun öyle bir gece Gürkan'ın. Kaç tane elektrikçi aradı. Elektrikçi aradı. Biz AVM'deyken, yakında değilken çekemedik orayı. Elektrik ustalarının arıyor. Bir de gülüyorlar la he he he. Komik mi? He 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 he. Komik değil mi arkadaşlar? Bence komikti. Bugün huzurluca Çok uyuyoruz. komik. Vallahi bugün de şakamızı yaptık, yavşaklığımızı yaptık. Rahatça uyuruz bugün. Çok komik lan Mehmet gerçekten. Sen daha dur evde neler bekliyor seni bakalım. Eve bir Vallahi- gidelim de sen bir gör daha ne olacak şimdi. Yemin ediyorum bana zopayla alır geçiyorum. Ya kamera koyar ne bir şey bu dağıtırım valla. Sakin ol reis. Ne sakin olacağım amına koydum ya. Dur gari ya aman yeter ya Mehmet. Bak. Çanta manta. Şu marul annem sana verdiydi lan, getir. O muydu o? Hazır gelmişler maşallah. Gürkan sen yolda araban kalsın bir daha ben ararsın sen. Araba kal diye. Ya mı gelirim ben? İsmail amca sıkıntı yok değil mi? Yok, sıkıntı yok. Kornaya basıyor, arkaya bakayım bir yazı var mı diyeyim yok, güvenemedim zaten. Oraya bakayım yok, buraya bakayım yok. O nereden aklınıza geldi şey ya? Korna ses aldırınca içeri basıyorsunuz ya.
Arkadaşlar saat 9'a doğru gidiyor. Yaklaşık 4-5 saattir çekiyoruz videoyu. Gidiş harbi iyiydin birader. Harbi iyiydi. çok masum oynadın. İsmail amca. Geç. Ya, bak gel şuraya ya. Ya İsmail amca. Olmaz. Vallahi Küstü, küstü. harbi küstü. Abarttık mı? Yok abartmadık. Siktirler. Abartmadık baba. Daha önce de yaptığımız bir şeydi. Sanki abarttık mı? 90 lira kar enayi parası. Gülüyorlar la. Enayi parası. Oğlum robot yanıyordu lan, robot yanıyordu lan Mert. Robot gidiyor Oradan da. duman kokuyor, kokuyor. Güzel. Oğlum halı her yeri yaktı bu lan. Oha. Annem var ya, bir daha en büyük halıyı yaktı, şunlara bunlara teklilere de gelmedi. Oha. Ortalık duman altı. Vallahi ortalık duman altı hacı. Keriz parası, enayi parası da. Gel. Aa. Gel lan İsmail. gel. Ya İsmail amca ne yapıyorsun? Kadir atma lan, kamera var Kadir'de. Osman. Ya mahvettin ortalığı ya. Her yer ıslandı lan. Her yer ıslandı. Tamam al parayı al. Al lan. Al parayı al. Efendim. Al parayı. Bana koduklar gülsenize. Gülün. Gülsen Hırkan. Gül oğlum gül lan. Nasıl oldu? Çok güzeldi ama. Oo. Dağıt değil adam değil mi? Dağıt. Lan şaka yaptım vallahi lan. Özgürken ya. Eğlenmedik mi? Arkadaşlar eğlendik değil mi? Çok güzeldi. Oo. Ha suda s**miş sıpa kaldı kız. Oo. Geldi kız buyurun. Hava eğlendik mi? Oo hava eğlendik. Nasıl eğlendik bak. Yağmur mu yağıyor Kurko? Oo hırtına Yağmur da yağdırdı İsmail amca. Ya sen havadan Ya, soğuna. ya bir yağmur yağıyor, bir yağmur yağıyor. Bir görmen Böyle lazım. paradan tutturdu. Ve sadece benle Mehmet ıslandık. İsmail amca ıslanmadı. Evet çok Öyle bir yağmur. Öyle bir yağmur. Yıldırım çakıyor, yıldırım. Yiyecekliğin hiç yeri yok. Sen bunları Hiç yaptığını soğumuş görsen. ha sen. Bunları yaptığını gör bakalım bir de. Hasta olursam tek suçlusun. Allah var. Kötü de bok çal. Çocuk mu? Siktir lan. Sen hasta olsan senin innen bende ilacın. Kumiş dedene bir şaka yaptık. Dengesiz mi? Uşağı da söyle. Vallahi yandı. Merdiven koridor mordor yandı. Ya. Halıyı malıyı her yeri yaktı harbiden. Yenecek ya. Harbiden yaktı halıyı Bunları malıyı. yaptı. Biz ne yaptık? Oğlum senin onlar senin yarı yaşın lan. O zaman yarı yaşımsa araba bozuldu diye çağırıyor bu. Araba bozulmamış bile yalan. Furkan yalan söyleme. Korna ses aldırmışlar şeye, ses sistemine. Dağıt, korna basıyor, bir bakıyorum arkama kimse yok. Gidiyoruz ileri, o basıyor, bu basıyor. Tanıdık basardı. Burada güzelce çay içerken gittim. AVM'ye yemek yedirttiler, kartonu tut dediler. Alışveriş yapıyor, hediye diye gidip benim parayı ben ödeyeyim. Burada 200 lira para aldık, 500 lira gitti. Haydan gelen uya getir. Neye aydan mı geldi? Ben arı terini aldım onu. Para benimdi. Orası sahterimdi. Sen nereye senin oluyor? Kazandın mı? Allah Allah. Dedin ya bir daha başka yerde oynama lan. Siz de oynamazsın bak. Yedişine bak şöyle çocuğuna. Küsme, ortalığı her yeri ıslattı anne. Aşağıda halıyı yaktı. Şurayı da ortalığın halini bir gör. Elledim yok. Nar batırdıysanız öyle temizleyin. Aylıkçı durmadın. Buraya duman ne? Ortalık duman attı. Bu ortalık 56. Vallahi evin çocuğu bu. Diyor. Vallahi evin çocuğu bu gene. Eğlendik mi? Eğlendik. Lan eğlendik. Aa, Mutlu ıslak muyduk? çağırırsan Ama yapar abi mıyız? sen askere yengen lan sen. Askerde ekmez yedik sen hiç. Yemedim. Böyle öyle bak abi göster lan. Komutan vurmadı bana öyle ya. İşte ben vurarım ben. Ben de komutanım. Bak şapkam nasıl? Eğlendik mi kameraman? He? Nasıl eğlendik? Gülüyor gül. Gülsene gül. Gülme. Gül. Aman koduklarım gülün. Lan eğlendik. Gülün hadi geçin içeri gülün. Gülün. Arkadaşlar. Hadi gülüm. Gülüm. Senin olsun benim önüm. Çok eğlendik. Mutlu musunuz? Huzurlu musunuz? Lan eğlendik. Orada seslenmedim. Buradan al çıkarttım şeyini, acısını. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Enerjimiz, samimiyetimiz geçiyorsa sizlere videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Eğlendik mi arkadaşlar? Eğlendik mi? Mutlu muyuz? Huzurluyuz değil mi? Eğlendik. Oo, çok güzel. Çok güzel eğlendik. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.